Амар мэндэ, хүндэтэ нютагайхид! Октябриин 16, һарын литэ 25, пүрэбэ, шара морин үдэр дүрбэн ногоон мэнгэтэй модондо һуудалтай. Энэ үдэр тангариг абахада ба тушаахада, дайсаниие дарахада, номгоруулхада, хубараг лама болоходо, түрэ хуримда, шэнэ хубсаһа үмдэхэдэ, газар тараан ажалда, модо сэсэг тарихада, эрдэмэй хүгжэлтэдэ, һургаал дамжуулхада, эм хэхэдэ, хэрэглэхэдэ, илангаяа үбшэнтэнэй эмнэлгын газарһаа гарахада, барилгада, шэнэ гэртэ ороходо, нэрэ үгэхэдэ, наймаада, амитадые худалдаха гү, али үгэхэдэ, түмэр ажалда, бурхадые магтаха ёһололнуудта, нюуса хэлсээнүүдтэ, баяр ёһололнуудые эмхидхэхэ, гоёолто зүүхэдэ, нүхэдые олохо, гэрлэхэ тухай шиидхэбэри абахада, арадуудай, хаантай уласуудай хоорондо хэлсээ баталхада, юрэнхылэгшые һунгаха ба тушаалнуудые хубаахада һайн. Гэрэй хуршалта барихада, сэрэгые тулалдаанда хүтэлхэдэ, буу зэбсэг бүтээхэдэ, сүүдэй хэрэгүүдтэ, хэрүүлдэ, адуунай дэлһэ хайшалхада, мори һургахада, мори урилдаанда, мори худалдажа абахада, худалдахада муу. Бар, туулай, бишэн, тахяа жэлтэй зондо һайн. Үхэр, нохой, хонин, луу жэлтэй зондо жасаа гараг. Харгы замда гарахада һайн, үһэ алахада муу. Орон дэлхэй дээрэ энхэ элүүр, һайн ажаһуухатнай болтогой. Баяртай.